Tuni kum 2022, ni 8 channa nikho January tolbol ti nikho a pung 2:51 dona, keima katahsa kum hi kum 71 le lha 3 lah dung ahitan. October tarik 21 na. October tarik 21, 1950, hichea chu napeng a kahin. YouTube ma nupa thusim nasei ding ahi eiti uvin. Ken jong seithei hih e, lang jong leng. Khangdong ahung thah ho loi hin kaginchat dol hi ahet nauva ahile amahon jong dih asah diu ham tin kagel in, hijeh chun themmo lheh jong leng kahin sei got in ahije. Pathen in vannoi leiset ana semin, hitichun asunga um thil jouse asemin, ni gup channa nikhon, ni sagi, ni gup channa nikhon mihem hi asemin. Mihem ana sem chu koi ham, Adam ahije. Ahin ganhing gancha, hitichun akop kop in asemin. Eden hon a chun hichun aleng uvin, nomtah in aleng uvin ahije. Adam chu ahile changseh ahin, lenpi ding umlou ahin, ama jong nom asah lheh vang chun akihoupi ding, alenpi ding umlou jeh in, Pathen in aven ahile, ama alunghel ham, ipi ham ti jong hi aman akihet lou ahin. Pathen in alungthim hi akilhonpi ding ahilouleh, akingaipi ding, aseikhompi ding, mi khat kisempeh le atin, a-imut milsah in. Hijeh chun, a-imut lan kah in, anahgu khat alah in, hitichun mi khat asemin, hiche chu numei akitin, Evi, amin jong Evi akitin. Hiche chu Adam koma asolpeh in, hiche hi nangma tahsa phe a kilakdoh numei chu ahije ati ahile, Adam in jong kipah lheh jengin, hitichun amani chu akicheng lhonin, nupa ahung hilhon tan ahije. Nupa hinkho ahin, hitichun abanban chun insung khat sem ti tabang dan khat in aumin ahije. Hichea Pathen in asem chu ahile, Adam chu mihempa ahin, ama lim tabang banga asem ahin, ama kithopi ding le ama a pang dingin, akilhonpi le dingin, anahgu alah a, mi khat asem a, hi numei kiti chu ahin, hijeh chun amani hi pumkhat hilhon dingin asemin, amani hi kikhen kang lhon lou dinga, hitia chu asem ahi. Ahin, iti ham khat na chun ahung kikhen kang deu lhonin ahile, hichea chun Diabol in numeinu koma chun ahin lhem kit tan ahije, ipi dinga lhem ham tile, hiche hona theiga hi Pathen in neh lhon a le nathi lhon ding ahi ati ham ati ahile, numeinu chun, henge, Pathen in nathi lhon ding ahi ati, nathi lhon lou ding ahije. Ajeh chu hiche neh lhon a ahile, nachih lhon a ama, Pathen ama tabang banga naum lhon ding ahin. Hijeh a chu thangseh a hia chu hiche theiga neh lhon lou ding ahi tia asei ahi bouve, neh lhon lou chu nathi lhon lou ding ahi ati chu. Ache phat na chun aman jong avetna ahile, nidanga avetna sanga chun aducha lheh jengin hijeh chun aman jong akilot ne taiye. Aneh phat na chu ipi tiam ati ahile, Adam ahungin, hiche theiga Pathen neh hih nati a, eikoipeh lhon chu kane tai, nang jong neh in. Ven ima kati poi ati ta chu. Hiche phat na chu Adam in jong aga neh. Ahile, Adam in aneh phat na chun akeuseh a um ahi lhon chu ahin hedoh lhon tan, ajahcha lhonin, hitichun um jejang ahi lhon pon, nadu ho loi kikil matmat lhonin, hitichun hinkho amang lhonin ahije. Hiche chu ipi jeh ham ti ahile, Pathen in kikhen kang lou dinga asem nupa teni chu, akikhen kang phat in numei lunglhom chu Diabol in chance la anan nei jin hijeh chun, ama chu alhem tan, hijeh chun, hichea kon chun lhepna ahung lut in mihemte jouse thina lang ijon tauvin ahije. Hiche chu ipi dinga kahin sei ham tile, chua kona chu nupa hung umdoh ahi tia kahin sei ahije. Hijeh chun, Pathen in pasal chu asem masat ahin, hijeh chun, pasal hi aluchang ahin, numei dinga alu ahijeh in, numei hung kisem kiti chun, anagu khat, jang khat seh seh a kona kisem ahijeh in, pasal thu thu a nung ding dan in kangaito in ahije. Pasal thu a nunna ahile insung chu asempha in ahoi in. Hijeh chun, hiche chun lolhinna mu dan in kangaito in ahije. Bible mun khat in hitia asei. Corinth bung 11 chang 9 in asei. Pasal hi numei dinga kisem ahipoi, numei bou pasal dinga kisem joh ahi, ati chu. Hiche chu ahi a, ahile, numei hakatna ding thil aumpon, ajeh chu malai jeng in jong Israel te chu, Egypt gam a kona ahung kitol u chun, ahung kisim nauva chun, numei chapang sim louvin mi ahung hol loi chu, mihem akenga che thei cheh 600,000 ahi ati. 600,000 ti chu tua, 600,000 tina ahi. 600,000 ahi ati. Achuti ahile numei kiti chu pasal, chapang toh reng khat dan a, mipi lhing pasal tabang dan khat na kingaito lou ahi. Ahiloule, aumpi maimai dan a kisem ahi. Achuti ahile, inchenna ahin, nupa hina ahin, numei in vai apo ahile, apo mange tin kalah in ahije. Pasal thu thu a nung insung chu, iti chun, vangphatna atoh in chuteng le, haldohna achang e tin kalah in ahije. Hiche a Bible mun khat kasim nomna chu ahi lai le. First Timothy bung 2, chang 11 na pat a chang 15 gei hi kahin sim nom in ahi. Imalam jousea numei chu thunoiya um hen, gingkhen chan thu kihil jo hen, mihil ding le pasal chunga thunei dingin numei thu kapepoi. Thipkhen in um thim nget nget jo hen kati. Ajeh chu amasa Adam kisem a chu jouva bou Evi kisem ahi, ati chu. Chuti ahijeh chun, ahinla lunglim geh cha le tahsanna, chule ngailut le kisutheng a aum jom jing uva ahile, numei chu achanei vanga sohcha ding ahi ati. Ichanei vang uva hi sohcha dinga um ahi. Cha inei vanga chu, ikihakatsah a ahilouva ahile, pasal chunga chu thu inei a ahile chun, hiche thu toh, Pathen thu toh hung kitoh kit lou ding ahin. Ajeh chu numei hakatna kasei banga chu numei hakatna insunga chun thu ahoi jou pon, hiti chun, numei insung pohna chun chapang ho loi jong ageucha uvin ahije. Alangkhat langa chate kiti hi, anu toh, kikamsan jing ahin, anu, angamsung uva hita chu anu toh um jing uva ahin. Chukit tele, adei angaichat ho jouse anu koma asei u ahin. Anu chun apa koma aga seipeh a, ama chun hiti hin adeichat ahi, ama chu hitin kibol le ti khat hi um ji ahin. Ipi ipi hen lang hile anu seilouva, apa chu direct a aum a ahile chu, apa jana chu um theilou dan in kangaito in. Hijeh chun anu le apa toh achate kikah a chun anu hin, vaihom le thu nei le tin kagel in ahije. Ahin, mi loikhat chu ahi ahile vang chun, apa in, thu anei jin, ahivang chun chapang ho loi ita, lunghanna khat ipi ham khat ahung um teng tale, anu don louvin apa chunga lunghanna ahilouva ahile, ngamsungna ahilouva ahile jothona ti tobang dan khat in aum in. Hijeh chun anu hin apau chu, loupi tah a akhoija. Ipi ham khat anu chunga hahsatna ahin bol a, ahilou le lunghanna ahin bol a ahijongle, apa ugina dinga chu aman, napa thu ahilou ahile, keiman bol thei pong kate tia, aman atin tana ahile, apa hi ja in aum thei jin ahi je. Langkhat langa, mipa chu kongtol ahi je tin jong kisei jin ahi je. Hijeh chun kongtol pa chu loupi ham, achunga tou ho chu loupi ham. Kongtol pa chu loupi ahin, ama hahsatna anei ja, dammona anei ja, hatlouna anei tin tale, kong chu phatecha che theilou ahi. Hijeh chun, insunga minu, ahilou le chate ho jousen, apau chu angailut nauva, aloupi bol uva, jatah anei uva ahile, hiche insung chu midang in jong jatah in akoi jin, mipa chu chinghen ngolhen lang hijongle, a inkote, aji achaten jatah a akoi jeh u chun, jana achangin ahi je. Ahivangin, isei ma bang uva, minun, ajipa chu jal hel tah in um hen lang, keima abol thei kahi ti hen lang, kiloupi sah le hen lang, mi lah, i lah kiti hel in, ajinu, ajipa chu noise hen lang le, hiche mipa chu mi noise tah in akoi jin chu kit teng tale, isimdoh bang uva Pathen thu toh jong kitoh lou ahitan. Chu kit teng le hiche insunga chun mi mal jin ahekha lou hihen lang, ahekha sa hijongle, ahung kholai leng jong chun nom asapon, ajeh chu mipa kija louna insung chu nom lou ahi. Hijeh chun, hitabang ma chun Pathen lhagao jong hiche insunga chu ahung lut ding chu, ahilou a le vaihom ding chu ginchat umlou ahi. Hijeh chun, ipi hihen lang hijongle, mipa hi, ipasal hi, minun aja a, ahebol a ahile, insung chu ahung nom in, ahung hoi jin ahi tin, kalah in ahi je. Tena khat na, Noah te insung ga kisei le, Noah te insung kiti hi, kagel a le in, kathangset pen tah le, loupi kasah pen tah insung ahi je. Hiche gam, hiche laiya chun mi achonse in, pa le pa kikoi in, chonsetna dimset tai. Ahivangin Pathen in, avel le le a le Noah chu, ama thungai in agel in, hijeh chun, ama koma thu ahin seitan ahi je. Nangin kong kisui in, hiche khang mite hi achonse behseh tauve, keiman kasuhmang, tuiya kasuhmang ding hijeh chun, kong kisui in ati ta chu. Ahi phat na chu aman Pathen he mi chonpha ahijeh chun aman kong asui tai. Itiuvin ahi je. Kong asui a chu ipi ti ham. Ajinun jong ajenna banga jenna hoi keicha avet jing jing. Achate hon jong, midang in jong tui len ding hije, tui sang len ding, kong sui ding ti himhim pha poh le la. Eijun kong isui uve, mihon einuisat sat nauve, ingol kai uve ti cha jong umlouva, apauvin asei abol a, apauvin abolna bana anuuvin, napauvin hitia asei hije, Pathen thu ahije, Pathen in aseipeh ahije, hijeh chun ama thu thu inun diu ahije atiuva, hitia chu. Achate ho thum, Shem, Ham, Japheth. Chuteng le amoute ho thum. Anu, hitabanga chu kitho uva. Hiche kong chu asui u ahin. Amaho loi phamo hen lang, hiti chun, sui nom hih u hen lang, jachat nam e ti u hen lang, don louvin koi u hen lang le, apauvin achangseh a alunghan ding chu toh, ajachat ding chu toh, ahilouva ahile, ipi na atoh jou ding ham, amavang, ajinu ahin, achate amoute ahin, kitho deh louvin, kong chu asui tan ahije. Noah kong asui je akiti chu, Noah seh seh in asui pon, a inkocha uva asui u ahi. Kitoh deh la asui u ahi. Ahin, aphat na hung lhin tan, mihon, Noah, Noah kong kot nei hon in atiuvin. Amavang, Pathen in kot kha tai ati a. Hitia chu, Noah kong a chun, numei pasal li, numei li, mi get chu asoh chauvin, hiti chun mi li a konin vannoi leiset hi ahung umdoh kit tan ahi. Amaho phat jal in, ahilou a le, Noah phat jal in, Noah aja jal uvin, hiti chun tahsa a jong ahoidoh uvin. Tahsa a jong ahingdoh uvin, lhagao vin jong huhhingna achang tauvin ahi je. Achutile hite insunga bonchakei uva huhhingna achang u ahin. Hoilai kah a chun Noah chukit teng tah le ajinun, kacha hiche chu lah lou a um a tin, pul adou dem, pul adouna ding himhim ampoi, abonchakei uva lhing uva ahi je. Iga gel a ahile, tulai hinkho toh iga gel a ahile, hitia chu kikim deh ma hinkho aman u ahin, thangset, kathang ase pen tah jeng in ahi. Hitabang chun, minu ching ho thu phabep khat gasei kit leu hen. Elkanah hin ji ni anei jin, khat chu Hannah ahin, khat nu vang chu amin kisei pon, kihe pon. Hiti chun aji khat nu chun cha anei jin, Hannah in cha anei pon ahi je. Kilhaja che teng tah u le jong chun chan achang ji tapon. Hiti chun aloinu ti ding tan tin, Elkanah ajinu khat nu hin ahouse, ahouse in, achat chat na ding, alunghan han na ding in ahouse in, ama jong lhase behseh jeng a, ijat a mi iloi igol in, ipasal in nao nei thei lou jong hilou a, anumei khat nu koma nao nei a, kei nao nei thei lou a kaum ham ati a. Hitia chu, taova, angol banga um jeng ahi, athempu pan jong, hiche nu khun ju adon ahi tia, ahouset leu ahi, ahi aman, He pu, kapu, keima ju don a kingolsah mi kahipoi. Kadeicha khat nama hijeh a chu, angol ngol a hitai kaum e, kangol lou ahitai je, ati, ipi ham tia le chapa kadei ahi je, ati chu. Chuphat na chu, kei chun la, ju don nahi ham kati a hijeh a chu, kahouset ahi je, kovei tu phat teng tah le nang cha khat nanei ding ahi je, ati. Hiche cha kanei chu, kanei phat na ahile, keiman Pakai natong dinga kapeh lut kit ding ahi je, ati. Hichun, atahbeh in nao ahin nei tan. Anao jong chu amin Samuel asah in, hiti chun, anun aumpi in avah khang in, ama toh kikhen thei ahi phat in, hichea chun apu jin, thempupa koma asei tai je, He pu, nahet nam? Tu masang peh a, maicham a, angol tabang a tao tao nu chu, Hannah chu kei kahi je. Hijeh chun nangin Pathen henga nei taopeh bangin, chapa khat kanei tan, amin jong Samuel kasah in, hijeh chun tua hi Pakai natong dinga kahin pui ahi je, ati. Pakai Pathen chu apedoh kit tan ahi je. Keiman tun cha kanei ta je. Hijeh a chu kaloinu hi, kajou tai je tin akiletsah apon, Pathen koma, Pathen thangvah in alunggel bang tah in Pathen henga, Pakai henga ape tan ahi je. Hiche, Hannah a kon chun chapa khat, Elkanah jong amu tan ahi je. Elkanah jong, pasal pha, pasal bulhing tah ahi jeh in, aman jong nao nei thei lou laiya, alungleng vaipuma alhaset setna akah laiya chu ajinu koma ipi asei ham? Ipi bola nao nei thei lou jeh a, lungdonga kap kap ma nahi ham? Nao, pasal som khat nanei sanga keima hi, naji keima hi loupi jo kahi lou ham ati a, ana lhep ji ahin. Tun jong chapa khat nei phat in, hitia kabol ding ahi je, Pakai anga, Pakai in eipeh ahin ama natong dinga kapehdoh mama ding ahi ati ahile, ajipan, nang numei, nang thu thu hi ve ta, ti um le helin, nangin nadei bang bangin, nalunggel bang bangin bol in atin. Hijeh chun Hannah in alunggel bang bangin Pakai apedoh in, Pakai na atongin, tun Christian hi jousen Samuel kiti themgaopa chu koima helou aumpon, hiti chun ihesoh kei tauvin, aminthang tan ahi je. Le aban khat in, First Samuel bung 25 chang 3 a gasei kit leu hen. David, Saul lengpa kicha a, Saul lengpan that dinga adel lele laiya, gammang thim lah a, aum laiya, asepai ho loi ama an neh diu um talou. Hiche gam a mihao khat um intin, amin chu Nabal kiti intin. Ama koma chun, asepai ho asol a. Tunia neh ding nahon gathum tauvin, kapu David nin hitin hitin asei e tia asei ding chu ahil a asol le. Hiche thu chu asuh ho ti ding hitan tin. Hiti hin, David lengpa chun, David nin asepai ho ahin sol in, kaneh diu an kho khat beh neipeh uvin, kho khat kaneh diu beh neipeh uvin ahung ti e ati le. David koi hija, keiman, ama sepai ho dinga chu neh ding kapeh ding ham. Saul mi phalou hija, Saul lengpa a kona hung jamdoh a, lhai lele hilou ham. Hiche David chu ken kahe pha poi je, ati ta chu. Ache phat na chun David jong chun, asepai ho chun ahung sei tau chu. Hitin asei jin ahi je, kapu ati uva ahile. Ama kelngoi ching ho jong, eihon phatecha, ihu uva. Sahang ho lah a kona jong ihuhdoh sah uva, phatecha ijen u hilou ham. Ipi bola, an neh khat, an khat vei neh ding seh seh jong, hitabanga hi thu asei hi jam. Jing teng le kigot diu ahi je. Asepai ho aha, anei agou aha, ama aha. Isuhmang diu ahi, ati ta chu David lunghang ta. Hiche thu chu ahung kithang in, ajinu Abigail koma ahung kithang lut tan ahile, Abigail chu miching tah, michon nem tah ahin, David kitipa hi koi hija ham. Ichan geija Pathen in phatthei aboh leng hija ham. Tu jeng jeng a jong Saul in adel lele vanga, Saul jong thamkha louva, that nom louva, kisel lele bou ahin. Phatechan pang hen lang le Saul chu ama a dinga imacha hilou ahi. Ijeh a chu ipi dinga, kajipan hiche asei hi adih poi ati a. Neh ding ho loi. Theiga hi hen lang, ipi hen lang, changlhah hijongle hitia chu tulai chu asem a. David koma che dinga um ta chu. Ahile asem chai phat nin, sangong sanga, asepai ho phabep khat toh apo uva, ta chu che tauva. Ahile, David chun langa hung ho, ho koi ham ati. Abigail te ahi je, Nabal jinu Abigail ahi je, nang koma hung dinga um ahi ati le, ipi thupha po ham, thuse po ham, ajipan le hitin asei jin, ken, amaho khotha dinga kakoisa ahi tia agel ahi. Ahinla, Abigail ahung phat nin, kapu David, ipi hijongle, thu neiseisah phot phot in atin asangong sang chunga konin ahung kumlhan, akhorum in, hitichun thu asei tan ahi je. Kataona hi nangman neingaipeh in. Nangma hi Pathen mipa nahin, Pathen phattheiboh nahin, Saul lengpa dinga thilpha bol nahin, ahivang Saul lengpan kho helouva nadel lele thu ahin. Kajipa hi kho hephalou ahi je. Ama jeh in hiti hi neibolse hih beh uvin, neingaidam teitei, ama kho helou ahi bouve. Hijeh chun hiche thu hi kei jong kana um pehna thu kajah ahipon, anungsanga kajah ahin, kajah jah a hung kigo kahi je. Ipi na le kathilpoh ho hi nemasah in lang, ati a, hitia chu tao ahi. Ahi phat na chun David in jong gel a le kidang asah in, hitabang numei hi ati. Athilpoh ho loi chu alauvin, amaho jong gilkel lheh jeng uva ahitan. Aneuvin, achu alungdam sel, kangaidam tauve, imacha lo tapouving kate ati. Hitichun, Abigail chu asol tan ahi je. Ipi jeh ham, Abigail phatna le chihna jal in, asepai ho jong hoidoh in aumin, agam leiset hoidoh in aumin, anei agou hoidoh in aumin, ajipa jong hoidoh in aumin ahi je. Hitabanga chun, hitabanga, Abigail chih dan, phat dan kiti chu, ajipa ngol lheh hen lang hijongle, ama Pathen in anahgu jang khat ala a, aji a dinga, beh dinga asempeh chu, aji a dinga huhhingna aso ahi je. Bible chang Paul chun, O numei, nangin najipa hi nahuhhing jou da ha, nahuhhing jou lou da ha. Hiche chungthu a hi ipi nahet nam, atin. Chukit teng pasal jong adong kit in, O pasal, nangin najinu hi huhhing a naumsah jou da ha, naumsah jou lou da ham, ati ahin. Achuti ahile Abigail in ajipa jong ahuhdoh in, anei agou jong ahuhdoh in, ama jong akihuhdoh in ahije. Hiche numeinu jong chu nute a dingin vetton tah ahin. Ajipa a dinga phatmona bol lou, ajipa hinna dinga thilbol le kampha anei agou it lou. Hiche numeinu chu imu uvin ahije. Abanin, Shunem numeinu thu gasei kit leu hen. Hiche a in lah dunga chun achen chai in sei hih jongleng, Elisha hi vahle le a. Ahiche a chun, vahle le ati chu lampi a aneh ahi. Nikhat hi hungin lang bu hung nen ati bu aneh sa. Atah chu, alai chu avahle le chu amu phat in Shunem numeinu chun ajipa koma, Ai pu ji, hiche pa khu, Pathen mipa khu, Pathen mipa ahi ji ama khu, hilai dunga hin akiveivoh in ahi ji. Ahijeh chu aumna ding mun umlou ahin, einin in chungsang, achom beh in dan khat sempeh hitin ama khu, ache le avahle na a, kingahna a anei a, lhunna gena anei theina dingin bol hite. Chuti henlang le Pathen a kona einin phattheina chang hite tin kagel in ahi ji, ati ajipa koma asei chu. Ajipan jong apha ji ati. Ahiti chun abol lhon tan ahile, Elisha jong kipah behseh jengin, asopa koma, hiche numeinu, Shunem numeinu hin, itobanga eini a dinga phattheina eipeh lhon a, nomtah a an neh ding eipeh lhon a, lhunna gena anei ham. Hijeh chun ama dinga hin ipi bolpeh lehen pha ding ham, hin gel temin atile, asopa chun hitia asei chu. Ama hi numei neo tah ahin, imacha angaicha poi ji. Ahivangin angaichat khat vang aume ati. Ahile angaichat khat chu ipi ham nahe nam, ahilou le hin hedoh in atile. Aman, chapa nei thei pon ahi ji, cha nei thei pon ahi ji, chapa dei inte atile. Ahiche phat na chu Elisha hin, Shunem numeinu chu akouva, chapa nadei em atile. Henge ati chu. Ahile, achuti ahile, khovei tu phat teng tah le chapa khat nanei ding ahi ji, ati chu. Ahile, Shunem numeinu jong chun henge ati. Atahbeh in, khovei tu phat chun chapa hoitah khat nei tai kiti. Achuti ahile, ajipa toh amanin chapa anei thei lhon lou ahin, hiche Elisha abol phat jal a, Pathen a ataopeh a, Pathen koma athumpeh a, chapa phatah khat anei ahile, ajipa a dinga jong, aphunggui hung kisuhna ahitan, ama a dinga jong chapa nei kiti chu kipahan umtah ahitan, hijeh chun min phatna ahin, ajipa achoisangin, ama jong akichoisangin, ahaona chungchon in jong, alung among lheh jengin ahi ji, ahin phat chomkhat in achapa chu ahung thi tai kiti chu. Ahung thi in ahile ama jong inchung langa chun akoijin, ama jong, asangong sang chunga atouvin, ajipa jong hetsah louvin, nao hi athi tai ti jong hetsah louvin, Elisha chu agahol ta chu, agahol ahile, katiga langa pi hu koi ham ahung akhoh ati chu, Elisha in amu chu. Chuphat chun, asohpa chun agavet le, kati, Shunem numeinu ahi ji, ipi dinga hung ahi doh ati a, alamkat lhon a, ahung chu anga lhon a, avet lhon a le, ahung a ahile, ipi bola, keiin nakoma chapa nei, chapa kadei ji, chapa neipen kati mong ham, tun kachapa chu athi tai ji, ati ahile, Elisha in jong akipat lou jin, lungdong hih in atin. Hiti chun ama jong ache in, achapa jong chu agahinsah kit in, kitin ahi ji. Chuti ahile, hiche numeinu phatna jal in, amate kana thu khat gasei le, masang lai in, hoilai ham, minu thu seiyin eipansah uvin, houin khat na. Keiho lang houin khat na. Ahile, keiman, minu te in pan ala ding dan, iji teu khohsah a jabol ding dan thu hi kaseiyin. Ipu Abraham in ajinu Sarah jengin jong, ipu Abraham chu Pakai tia ana sei ahin. Hijeh chun hichan geiya Pakai ti geiya ana ja chun phattheina tampi apeh na hije tia kahin seina jong um ahin. Kikhen phat in mi khat in, He nu, Sarah in Abraham chu Pakai tin aseiyin ahije. Ahile tua keiho, keima in gasei leng, kaji jukham le luna iti ama khu iti, Pakai iti kati thei dam, atin. Atah chun eidong inte, ken jong, ama chu ju adon in Pakai kati thei poi, nati ahije. Ahinla, langkhat langa chun naji ahin, naji chu naja didol ahin, naja lou jeh a hitia hi jukham ahi tin vang kasei pon ahije. Ahivangin, ju nadon don e tia, nang nakisatpi a, navoh a, nathat jou mi khat le hilou a, iti jongle, numei chun pasal kitha jou lou ahin, force a kibol jou lou ahin, chihna hen lang hetna jong kibol jou lou ahin, ju akham deh duh vang a chun, thu khat seiyin lang chun amaho ana sa jo in kisei kit uvin tin, hijeh a chu chuti ahile, najipa chu Pakai itina dinga iti kibol daham tia ahile, ima jouse bol thei, bol thei Pathen koma tao bou chu thupi ahitan. Pathen henga nataopi, nataopi, natao keuseh hilouva, ama judon hi tia, nun bol louva, nakivoppi chenga, ju nadon. Ju nadon don e tin lunghang louvin, hiti chun nangin kivoppi in lang, natohna ho jouse a jong natoh nom lou jongle, hiti chun kipui maimai dan in um in lang, hiti chun umpipi in lang, chukit teng le tanglel in Pathen henga taovin lang hile chun, ajo jo na teng tah le, kalunggel thu kasei hi, chuvang chu kum sot ding ahin, ajo jo na teng tah le, aman nadei a nakichenpi ahin, nakichenpi nalungset jeh a, nang nakichenpi ahin, alungset khat nin chuta, ama nu jana natoh a, chubang salai a ju kham le lutpi chu, nangin naphat bol a, Pathen in ana taopeh peh chu ama jong, Pathen in jong alung hin nei in tin ama, hiti chun, hung kisem phan tin Pakai ti thei chu hung hi dam tin kagel in hei kati nahi. Hiche vang chu atin. Hiti chun eidonbut in. Ahin, anungsanga thu kajah jah ahile, ajinu jong chu ajipa sangin akhoh jo taije, ju adon in, anupa lhon in ahi taije atin. Tulanga vang hin, ani lhon in athi lhon tan. Kisei banga vang chu, abol jou lhon lou dan hin tin, kalunggel kasei ahin, koin ajo daham, ken kajo daham, ahilouleh, min, jinu thu ahilouleh, judon thu min asei tengle, hitia thu chu kasei a, ahi, ahile, nang ji, ju adon louva, aphat mana, nanop nop nasei e, eiti ji ve tauvo. Ahiti jong chu ipon tin lunggel ginchat kisei ahin, chuti jong chu idam kahe hi e, seiyin ti jeh uva chu kisei ahi e tin, kasei jin ahi e. Hitabanga chun, tun jong, kagel in ahi je. Ima jouse bol thei, Pathen koma kitao hen lang le Pathen in jolel neipon, ijipa jong chuteng le ichate ahi chun, hiti chun Pathen in alungthim u hin hei jin tin, hiti chun, hung phanau vinte tin kagingchan kakinem in ahi je. Tulai jin khangthah ten, lekha them hon, hiti hin asei uve he, tulai a numei le pasal kibang ahitai. Pasal ichunga aumna ding aumpoi e, numei joh chungnung joh ahitai e. alen alal ho jouse jong numei hi ahitai je, tin asei jiuvin ahi je. Adih e, result so jongle numei ho achung langa hung um. Pasal ho ima hi jou ji lou. Hiti chun, class 10 result hi hen lang, 12 result hi hen lang, BA a na ipi a, chuteng le kham a, natohna a hi hen lang jongle numei ho loi hi vang hi achung lang in apang uvin ahi je. Amaho loi achung lang apan man a, ateng le amaho, kanoi a pasal um e, ati man jen sa a, pasal noise vang kei nom kasa hih ben ahi je. Ajeh chu Pathen in eisem u chu Adam asem ahin, ama lim bang banga Adam asem ahin, mihem chu anagu jang khat seh sa bou eikisem ahin, ama kithopi dinga eisem u ahin, hijeh chun eiman, eihon, tulai Pathen in eilungset uva, chihna themna inei uva, pasal ho sanga isan man uva chu, pasal noise jeng ding vang chu, ithubu uvin, eiho Christian, adang dang thuchom kahisah tan, eiho Christa nungjui ho dingin vang, ichennau lhompi, ihou u toh kitoh in, tetin vang katahsan hih in ahi je. Hijeh chun, ipi ipi hen lang jongle, itobang in bol thei hijin lang, hojin lang, haovin lang, thilbol theina neijin lang, ching lang, them jongle chun, pasal vang chu ahina dol a, Christa nungjui hina jal a, Pathen jana jal a, ichung uva, ipasal teu, ikoi jing diu hi kathupi sah in ahi je. Hita chu, kalunggel kasei ahin, tunia kathusei hi, adihlou kaseidoh ahi jongle, nei ngaidam uvin lang adih ahi jongle, hiti chun lau hitin, Pathen loupina a, akiseidoh ama jongle Pathen phatthei eiboh uvinte. Lungset umtah a, eiumsah u ahin, hijeh chun achuti ahi, aman jong lunggel taina lou diu ham, chutobang a chu agel lou uva ahi jongle, Pathen henga tao phat u hitin, chukit teng le amaho koma jong, kitom tom pou hitin, tha a ijo diu jong ahipon, imacha ijo diu ahipon, hijeh chun, phat khat le vang chun ithu vang hung nung intin, insung nom chu kisem khom nante, tin vang kagel e tia kagel ahin. Kaseina teni nupa athi tan, nopmo kasa lheh jeng. Kalunggel kasei ahi, hijeh chun, tun jong kasei nom in ahi je. Minu vang hi kiphadom hen lang kiletsahna lungthim, kihoithosahna lungthim, letna lungthim, kichuda hen lang, iji chunga um ding kiotda hen lang, kinem phot hen lang le, insunga vang chamna um nante tin kalah in ahi je. Ajeh chu vannoi leiset che dol in, alen alal jong chu numei vang chu adimset tai je. Aum e. Ajeh a kasei banga chu result so jongle numei asang lang langa hung pang ahitan. Ahiti jeh a chu eiho Christian numei ho loi, i Bible u kalval a chu eihon ijiteu chunga engkalna ahilouleh, ijiteu chunga, ijiteu ichotphana diu lampi vang um kasapon ahi je. Hijeh chun, kalunggel in numei ho vang kipah le kati ahi je. Tunia kathusei chu, nupa thusima kasei chu, achaina hitan tin, kasei khel um jongle, angai ho jousen nei ngaidam uvin lang, kasei kha um ahi jongle, lah thei dol um ahi jongle, lau hitin, isei kha na um le Pathen phatthei eiboh tauhen, chan chu tante. Amen.